Hello guys, this is my first vlog ever. Okay ke ndibuye sigela ezilambile ndigqibotshintsha impahla esikolo. Ndithule iskaftina sesonka ndikhuphe ijam efrijini. Since ke andinayo irama ngaqaba ijam yodwa yabo uhamba kayithenga apha endlini. Okay yazi intoni ndiqabe ke sisonka ndiqabe. Siyaqatywa ke isonka ndakuthi ngumXhosa funeka usiqabe isonka. Nokuthi ka usiluma isonka khale num. Wasithini isonka esomileyo. Xa ndigqiba uqaba nje kanjalo ndivale iskaftina sejam ndisibuyisele efrijini ngoba oledwa ufika ngqolo apha ndiyamazi. Okay ndisivale iskaftina sesonka ndisixhome phezu kwefriji. Ngoba ndibilise kamanzi ethi ndiwabilise uba beshushu 100% degrees Celsius. Ndikhuphe ke ikomityi yokwenza iti. Gqiba ndithathe ibisi ndigalele cause ite emnyama iyandicika ndifuna uba mnyama ndiyaxawuka shema. Ningaofendeki abantu abamnyama. Egqiba kayilibisi kanjalo ndigalele iswekile 1 2 3 4 ya ndirayithi 4 because ndaqala utyithi nina 4 ndiyaxawuka shem. Gqiba ndigalele ikofu ikofu andithandi ke mna ibe ninzi amacepha ayi-2 alright. Gqiba ndibeke iiways zokwenza iti kakuhle ndizibuyisele endaweni zazo. Iphelile ke ivlog. Enkosi bafethu ndiyabulela niqhubeke nifolowe.